jotono phungka ham hingkai an biri karal joton lamsukgo hingkai tabok mono thanawa barol tirparano buthal manano ti kok thai thani salbak phumje norobai je sikok yapano sikok hinoi sini borokno ke romi tilangoi busuni bugoi mokol logo kusum ke busuni boi sini borokno hingke buthalka hingkai buini borok buini dofani borok oma choksoya buri rokno rep khayoi rep khaimani borokno ke tamo khaimaya hino borok ke tamo buthalmaya kotor majara kotor khainai borok rep khainai borok ke tamo oma haike sikokno buthalte ke borok ke tamo buthalmaya nung sikokno se buthalai tongmano hingke rep kotor khainai borokno ke tamo buthalmaya hino dele rep khajago dele khajago borok ke tamo jasti rimya borok ke tamo buthalmaya hingkai sini borokno hingkai sikok yapano sikok hinoi majara rioi tabo buthalai tongo omono takuro bukuro omono chung omoni bagai chung khorang tisan nangnai sini borokno ke tamo bagai buthalman hingkai bon bora sigrep khai tongo borok ke buthalmaya da sini bagai kebo koroi chung police rokno kisam misa asai tongmano police rok sini bagai kiri hingkai chung sobona asanai hino chung omoni bagai justice sana nangnai chung justice sanpano chung kai justice maya omoni bagai chung kai police bai buthal jago tokha kusum rok bai buthal jago chung kai sabono asasinai sini bagai obono police rokno ang masawo je drugs nungnai ongo sikok borokno khai nok buthalmano hingke or rep khainai no bo norok tang buthalmai ba borokno bo norok buthalai phungna nangmani ta sini borok kaham nungkhang ke obono khai haino majari ri tilange buthalo obono je barol tiripurano je busini boi buthalnai borok no dakti jasti maronai dakti borokno sasti maronai ha ke chung joto baksa ke chung khorang tisana nangnai chung khai pole simise jasti sanlai bolo ke pogai payo sini borong ke sini tipa sarang kopal hamia del no buthal jai tongo police bai buthal jago buini dokani borok buthal jago oi police rok o sakango sini borok lama kasoi ma mutaisi phainai wansarok bai sini borok nukhung khungchani borok lama kasoi bukhurb jaka borok no khai police rok thangoi romoi toboi buthalmaya dakhino Agotola rogo sini tarapi police rok hanang pinang khaijago derma chudi por hinjago borokno khai kholcha phono tonya holai rikha pheguri kha borokno hingke obo sini tarapi police oma haike hanang pinang khaijago o hanang pinang khainai borokno hingke romoi kholcha phono tonya holai rikha pheguri kha ngai sini borokno khai tamo sini tiporasa hinu da buthal hino sinti prasanunga de oma haike buthana nangkha sini borokno hingke o je barol tiripara no buthalnai borokno dakti romai phasirona ongthong haike chung taibo sobo kotot akhla nangnai joto kok baksa tongbaidi